Kurusar lokon inti hensek ke parjap tekang aron laki lukhimon henlo. So si lukhimon adowan pli atum cerap si mate patir pipon si riso ejang atum aphan panong si riso ejang atum kacethan lapen kacepare. Rat cingrum amai pi tharipuni phai inkoira kathom ningkan surhinera inkoira pho aparman difurong supialong kidu difu gopbois pathua klamalong. Bini ada paporpen pangcengsi narusuni kacethan kacepare asai patupo. Bangso mailong aluhiaman pen kecetong dun Karbiang Long Tonomas Council CEM Dr. Tuliram Ronghang cetong dun si Lukimon aphan ke kroy araratum kiru pajet tekak. Bangso aratamai pi bangsuri sose araratum cetong dun pusi perangke kartu tanpo. Lapen bangso aratamai pi along kurusat modon inti hensek sitame cetong dun si jumisen arnam alam tanpon mate bidi sore sitame tan tekak. Ancot takali Lukimon aphan ke kroy arat doan sarpi sarpu aklimang pha risoi jang kethek kiriatum amena sonsuri asai cipikok si Lukimon arnam aphan apor cipidun si cetong dun pen aliracham pidun si ingsamjin pen pechun pon pusi pirta lepten law labang so ada mai pi tum tv pon labang ke au ke labang ke non ko kimi atum aphan boson besi lo kecali pendang lo Hitung, yo tidur, kemisian sekjima. Labangso aphan kecethan kecimun mata kecethan kecepare. Lalu kasih labangso ada cingrum mamai lagi. Nilitung ladat, dibuak angkang labangso cakali nilitung kadok tapi. Lalu kimun pakai kau. Ada kan nilitung dak ketong si pini ladat. Asepi abang lalu. Risoi jang atu mampan, boleh dilihat lo. Risoi jang atu mampan bangsi. Asepi labangso dak kau pinake. Paman pilo, pada di pilo, lasi labangso ada catai tu nilai tunggu catai kecepatan, poni palam sebang ke tilun ke kan, hiljir kitok, lunjir kabanda lahai kado kabe, ohi kini atum thek nangi re nangi, lahai lo, lasi lah, toglang thek cola pukuli lo ason tin, toglang pendang lo, kado kabe sampai ohi kini atum sih, cepatir pip. 1946 lokon inti hensek puru saram hensek na tekjet pe na pi 1959 na nikam 1959 na nikam February 5 na nikam se chikrusi alang li phan puru sar lokon la sopran alang ni ornament kelong aja kong penan rar phan kan pachini lo ratum ban hokwe zake hokbek tangke haro kris sirkep ra pokera sirkep thanga jek lo ni 5 borni February 5 ang ni sialang thangke hokpono alang li purusa lapen alnam alang thangke jumi gitu alnam sialang pan bor la sojo ini kan kenana tum alang kan roy lo Lukimon from roy sing dangbong ten inglong gitu det kali hoing long lapen ang part kami asam long penantan meghaloi puno Arunachal puno Pulahaya Karbi kita kenaan na khai lo ke Lukimon kitoy kasi Lukimon na dhrom kitoy tuman si surure te une Dikupan berita pangdak pon Fangkiri Teron News 24 Karbiang Long Labangso ada mai pi tum tv pon